Cứ cái hay là rộp sập khai Rộp sập cho năm ba trong rộp sập năm tâm tại chắp đang cắt đây và chà vì cô ấy ở sầm nâu bản thân chẳng tư và tổ lá ca chúng nó mới ra đây cạn đây bàn tay là cô ba khai bay lên mà vì chuyên rong crom mà nè bạn chẳng chùm ni và rồi nó mà tam đăng du hao chà đang bán cho năm ấy có thỏng và rồi hốt bắt đầu bắt ngay đi mà phê bằng bốn khai sập phía mà sao mà nhỉ và lúc xuất sầm át cha crom chùm ra đây này ca om giờ là đồng bộ khai bay lên bàn thưa ca chùm ra đường cách đây và cả này mình tay là cô ba phần toàn đất ngôn này nó ca là cô ba khen để bàn rồng ca cho bà can tha bàn viên từ lơ chôn rồng mình nè mình đa lại bạn trong nhầm này ở pi cam ca pi năm pi pon đọc buồn thô ở lô buồn cho nào máy ba ở lô mình tôi phải quạt slap dân cắt tô ở lô và chị ông làm chuột với nhỏ hết ba ở lô tôi là bắt họ tàng thế rồi cởi móc chà cầm bằng sầm lai thang nó bậc ca sào cầm nơi về liêm mau bây giờ xíu ngay thì pi cả đá pi pon đọc bằng bài chờ một tí số mình chia thả bỏ ra mình nè mua chia là gì ở dù sao sắp chín năm một bộ thôi chấm ca miền tây lúc nơi khum sừng cách khum sừng cách sọc sả lá cây khai phải lần bàn phải đăng mua phát cầm dù chỉ mình tray là cô ba prom ton rất ngon này sau ca than là cô ba khai phải lần ថាបានប្រើអំពើហង្សាធ្វើឲ្យបាក់ចឹងជំនីអស់ពីកម្មកណៈដែលចោះទៅចាប់រੂគេពីបត់ប្រើអំពើហង្សាក្នុងគ្រួសារបន្ទាប់ពីពួកគេបានដោះស្រាយគ្នារួចរាល់នៅប៉ុស្តិ៍នគរបាលរដ្ឋបាលឃុំស្ទឹងកាច់បានរយៈពេលប្រហែលមួយអាទិត្យហើយសមត្ថកិច្ចចោះទៅចាប់និងប្រើហង្សាលើជននេះម្ដងទៀតចា៎ដែលបានកើតឡើងនៅវេលាម៉ោង 4:30 នាទីយប់ថ្ងៃទី2សីហាឆ្នាំ2014បាទបានន័យថាថ្ងៃ2សីហាថ្ងៃ2ខែខែ9ហ្នឹងសី5ខែ8ខែ8 2014បាទដោយបានបញ្ជូនទៅស្នងការដ្ឋាននគរបាលខេត្តបៃលិននៅថ្ងៃទី4សី5សមត្ថកិច្ចបានបញ្ជូនឈ្មោះជារស៊ីទៅតុលាការបាទតាមសម្ដីបរិសឈ្មោះជារស៊ីបានរៀបរាប់នឹងថាកាលពីថ្ងៃទី28កក្កដា2014វេលាម៉ោង4ម៉ោង9ព្រឹកគាត់នឹងប្រពន្ធបានមុនឈ្មោះរាយសុករាអាយុ29ឆ្នាំបានឆ្លួរប្រកែកគ្នាបន្តិចតួចស្រាប់តែប្រពន្ធទីដំបងវាយម៉ូតូបែកកុងទ័រនឹងបែកអាវពេលនោះរូបគេខឹងខ្លាំងពេកក៏ស្ទូទៅផ្ទះកំភ្លៀងមួយដៃទៅចា៎ក្រោយមកប្រពន្ធក៏រត់ទៅទាញយកកូនកំបិតចង់ស្រួលនោះម្ដងចាក់រូបគេតែជន់រងគ្រោះទៅរុញចេញបណ្ដាលឲ្យដួលប៉ះនឹងពាងរលត់ខ្ទង់ច្រមុះតែទួចរួចនាងក៏ចេញពីផ្ទះខ្លួនឯងនៅផ្ទះឪពុកមកកើតដែលនៅក្បែរគ្នាបាទដល់ថ្ងៃទី1សីហាឆ្នាំ2014ក៏មានការសម្រុំរស់គ្នាពីចាស់ទុំនឹងបានធ្វើកិច្ចសន្យានៅប៉ុស្តិ៍នគរបាលរដ្ឋបាលឃុំស្ទឹងកាច់ហើយពួកគេក៏យល់ព្រមទៅនៅផ្ទះជាធម្មតាឡើងវិញតែមិនដឹងថាមូលហេតុអ្វីថ្ងៃទី2សីហាដដែលហ្នឹងមានវេលាមក 8:30 យប់សាប់តែនគរបាលព្រំតំរដ្ឋធ្ងន់នៃស្នងការនគរបាលខេត្តដឹកនាំដោយលោកជាវ៉ាន់រ៉ុនអតីតកលាបញ្ជីអមស្ដារដំបងខេត្តបៃលិនលោកឆមវ៉ាន់ធីនាយកការិយាល័យព្រំតំរដ្ឋធ្ងន់លោកណុកសាវុធនិងបរិសម្នាក់ឈ្មោះផាតកំយូនោះបានប្រាប់ប្រកាសលើរូបគាត់រោដល់បាក់ចឹងខ្ញុំនេះទៅវិញបាទអមណៃថាវគេឆ្លោះតោះតែប្តីពុនគេសោះមិនទៅប្រើពើហង្សាជំនួសប្រៃពុនគេបាទហើយយើងតទៀតលោកបន្តថាពេលចោះទៅចាប់ឈ្មោះផាតកំយូនោះបានផ្ទះកំភ្លៀងគាត់3ដៃហីលោកពេលទៅដល់ស្នងការខេត្តគណៈចោះពីរថយន្តសមត្ថកិច្ចក្នុងនេះបានតតចំនួន3ទួនជើងទៀត3ជើងផ្ទួនផ្ទួនទៀតចាខ្លាំងចំឆ្អឹងជំនីផ្នែកខាងស្ដាំបាទលុបពេលបញ្ជូនទៅតុលាការសមត្ថកិច្ចនោះបានផ្ទះកម្លាំងពីដៃថែមទៀតហើយស្រែកប្រាក់ឲ្យអ្នកទោសវាយបន្ថែមណាចាក៏បាននេះសាហាវជាងអពតទៀតណាចាប់ពីថ្ងៃនៅក្នុងពន្ធនាគារនេះចេះតែឈឺចុកចាប់ពេញខ្លួនជាពិសេសឆ្អឹងជំនីផ្នែកខាងស្ដាំរហូតដល់តែថ្ងៃបងស្រីរបស់គាត់ធានាឲ្យចេញនៅក្រៅឃុំឃើញសភាពក្អកធ្លាក់ឈាមសាច់ញាតិក៏បានបញ្ជូនទៅកម្មវិធីពេទ្យខាត់បៃលិនដើម្បីព្យាបាលដោយឆ្លោះ X-ray ឃើញឆ្អឹងជំនីបាក់អស់ពីកម្មបានតែកម្មទី7និងកម្មទី8អូយសាហាវម៉េចអីមិនសាហាវម៉េចអាស្បែកជើងសមត្ថកិច្ចអាម៉ៃពកក្បាលដែកបឹក3ជើងតាណាមិនទៅបាទលោកសង្ឃឹមថាខាងច្បាប់នឹងរកយុត្តិធម៌ជូនបាទដោយលោកបានមើលព័ត៌មានឃើញមន្ត្រីនគរបាលដែលបំពេញបទល្មើសជាច្រើនអ្នកត្រូវបានថ្នាក់លើដកតំណែងហើយក៏មានអ្នកខ្លះជាប់ពន្ធនាគារផងដែរចំណែករឿងរបស់លោកកើតតាំងពីឆ្នាំ2014រហូតមកដល់ឆ្នាំ2018នេះមិនទាន់មានទទួលបានយុត្តិធម៌នៅឡើយ
và giang vinh tiết lô chi bị chi bộ rắc xàm mạnh mình chết để bắt đăng xàm cạnh nốt tê và mình prà bơ hàng xa mong lơ lô còn lô mình bắt đăng nổ đài nếu không mình tốt chúng nông nhập đẹp ở đây lô phát công dũ ban bạc để xa thả rụng lô ban cho tới chấp chôn rộng rô mên tại mình ban bật đôi ca cho bật căn và bỏ chôn rộng rô mục lời đại tăng vị chấp bình chôn được xa ca là hốt tới nốt nông bộ tình yêu kia có ăn bàn viên cho lơ rụ kỳ đài và hãy chân nhận tốt nông bộ tình yêu kia cho nhẹ viên tới bàn đa lại bạc cho nhìn này bài này lúc của số mọi trai cóm rộng dự định thoát chung lúc trong phố cả cho bà căn bài vị đề và tôi bây giờ giang nào cả đó rừng cái đấy nè mà nâng miên tam đan và đó là cả khai bà cá xa cóm là ngay tìm bì khai cả đa khám một tiền thì cho bác mình chạy tam và ca bà bật bật cho nó mới đói mình ban cho mình ban căn chương mà nụ nam mà nè nụ tê và chẳng chẳng vậy tha còn nó ban bò sài tha con mình ban tật phơi chẳng tê và còn tại cả phần đằng nữa cứ công cua xa rằng xa nhất rồi còn bị chia phần là chết khám còn bạn đằng này chân xây tầm khăn xạ xây để nó chung vinh nóng ta cả hai nó cứ nền nạc là bạn đằng và nụ chia phò tang tầm rạp tầm là ca để ai sau nó mất tha nền nạ bạn thôi nền nạ mình bạn phơi tại bởi vậy vì ba lo xem được cách nhất đôi anh miền vay tọt thẹt đi và cứ sớm mai ní cứ sớm mai kì chạp hay kì xua chầm lái bay cái hãy thoa mà đa bao cái nó cứ bị xe và cứ miền là bệnh lệch xua và cứ ao lệch chân màu mỏng và cái mình việt tha cho nó pol pot chay và mình chay tết cứ ta bông chọp ta mới chay hết nó ta bông chọp đấy và sớm mai ní cứ sớm mai sớm nay đây chỗ và cứ mình ban ao sớm mai cách thôi vàng nông đi tại bao sớm mai cách thôi vàng nông mét cứ chia chụp to nó bao sớm mai cách chụp cả này và rất và một phương hàng xa lứ nẹt tụ và hay bằng dây mũi tiết này con đọc sai tha phải con bán vai đấy phải chỉ nẹt cục nó không cục nó đôi khi vai vậy bởi căn ở đây không cục vai tiết cứ nẹt mà chạm cục nó ban đây thạc chạm ram on là tiết rồi còn đau ở một nơi vai như nó cục bàn cho nên ai thử cục rong cắt và cục rong cắt và một cục rong cắt mới nói một nơi vai như nó cục bàn này và cục rong mình cắt và bà sân chỉ trong cục rong cắt đó mà nô đại cục rong mình cắt nó chênh thật chúng nói nâng thì hai tha và đó là sầm oi nó chênh thật cả mọi nơi sầm oi tỏ tiền và nên chúng nói đại trong dây và hay sầm này để chú có lúc rong miền bắc xa khẩn lo mà hỏi đấy cứ và mỗi tập đọc ai nó chọn chậm và chia ba hay nó trong cõi nó cứ việc cắt và chẳng có lúc tới kết tha mình men ca gì lên sau thì và cho bọn nó dương cổng phong tay và cái hai tha cái là cái si chìm râu cái là si chìm râu mà chẳng không tha ban này môi thì môi kiểm miên ca đắc non trầm trâu mình men chết té rồi đó xa rồi luôn hay nè để chào kia còn mình kết tha luôn ai chào kia trâu đấy tờ miên phát tang miên ấy trầm trâu bà chia bạn chia tiền lại con môi bà ấy bờ dương chẳng gì thay dương phát đăng tư sự mặt cách đảm bởi ở khi bắt bóng tôi thì tin ông ca nghe bọc nĩa bật men ủ thì họ thà khi mình bàn thử nĩ chỉ ca một lô một pin bọc nè và chẳng ở lô một pin lô một pin ở lô mèo rom thà sẽ đài bờ sân gì công mà bờ công phát đăng cho cót mình tàu chi mình nông chẳng nó bờ cót tàu chi ở bảy mối đó và chẳng chậm nói chẳng đi nhưng mình men chưa là ca tế tội là ca cắt tục cho hay dương còn tại sập sai bản năng thà việc kho tròn thả rương cái đây ni ví dụ hai hai đấy ban từ là ca rồi mình khơi trong bị bòn đập bốn ba hay là bòn đập bảy bốn chín năm thôi trăm bây giờ nát tiết sầm rốt luôn rồi lúc hoặc mà phiền rốt rồi giang mạch ba